Yog, nyob zoo na cov kwv tij. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov me phooj ywg, kuv cov txheeb cov ze, cov fan na, nej tseem noj qab qab haus huv huv na. Yog hlob Li Nyug hais tias yog nej txawj noj txawj haus ces thaum nej noj ces nej cia li noj qab qab no. Thaum nej haus ces nej cia li haus tau tau na. Yog nej tsis txawj noj ces txog caij noj ces nej noj tsis qab li os. Txog caij haus ces nej haus tsis nqeg li na. Noj tiag tuag tiag haus tiag tuag tiag lauj kwv tij lauj. Luag tej laus hais tias txuag zam ces zam tshiab, txuag siav ces siav ntev no ho. Kuv cov me phooj ywg quav dej quav cawv, ob ntus no ces kuv yeej saib xyuas li ntag ho, yeej tsis noj ib yam muaj roj muaj ntsev li ntag ho, muaj qab zib li ho. Yoo tiag tiag xyuam xim tiag tiag ho. Laus li peb cov no lawm txog caij txog nywg lawm lauj, yuav tau saib xyuas tej zaub mov ho, tej dej, es yus yuav tsum caiv tiag tiag es txog caij luag muaj noj muaj haus yus cia li noj tau haus tau nrog luag ho. Yus tsis txhob ua ib tug neeg es nyob hauv tsev es tsis muaj qhua los yus tsa tas mav, tsis muaj qhua los yus ntsaws tas mav. Qhov qab los yuav muab noj kom tag, dej cawv los yuav muab haus kom tag. Tsis khwm lauj kwv tij lauj. Tab sis lub ntsiab hnub no yawg hlob Li Nyug yuav tuaj tham mas kuv yuav tuaj tham txog yawg kwv no hu cas nej tus yaum na. Nej tus yaum nyob Nplog teb es sawv los hlawv xyab hlawv ntawv na. Kuv kuj tsis paub xyov tseeb los tsis tseeb na, nej hais tias yaum dig muag no na. Es yaum dig muag lauj. Kuv tham me me xwb kuv tsis tham ntau na. Ok, es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov me uab lag, nej nkag siab os. Tau ob hnub no mas zoo li yawg yaum ntawd cov xyab cov ntawv ntawd los yug nej cov me uab lag nej pawg ntseeg na. Xa ua nws nej cia li ua yeeb ncuab tag li mas hu. Laus Vas na, Laus Vas, xyuam xim os, xyuam xim na, meej pem na, meej pem os, khov kho na, ua li Yij Zaj wb hais, khov kho dab laug, khov kho. Yog ob hnub no mas raws li kuv qheb YouTube kuv saib mas nej pawg ntseeg uab lag mas hu, cais pab cais pawg lawm lauj. Zaum no koj muab kuv lub qe tsw lwj rhuav, kuv muab koj lub qe tsw lwj rhuav no las. Thaum ntej mas nej sib khwv tswv yim hauv qab rooj os. Seb nej yuav ua li cas, leej twg nej yuav mus tom na, leej twg nej yuav mus tho. Tam sim no ces koj hais tias koj mas yog kuv, koj hu tuaj kom kuv ua li no, kuv hu tuaj kom koj ua li no. Yaum tej me xyab me ntawv ntawd yuj los raug tiag tiag lauj. Tej zaum qhov no mas tsis yog kev npam loj thiab, tab sis qhov no yog ib qho huab cua es vij sw na, vij sub vij sw coj los ib nyuag npuaj nej qe ntsej es kom nej xiam thaj tag na, kom nej lub qe tsw lwj tawm plaws los na. Ua li kuv hais os, yawg hlob Li Nyug mas tau ob ntus no mas kuv tsis tau yuj tuaj saum huab saum cua tuaj saib seb os tus neeg twg ua kev phem kev qias saum huab saum cua kuv thiaj tau laig quav lawm. Ho nej cov me uab lag los mas ua pab ua pawg mas nej mas pom kiag ib tug ib lub niag cev nqaij lwj nyob qhov twg mas yim tsw lwj mas nej yim mus nyiam noj lauj. Pab uab lag no na, pab uab lag thiab pab mom ntsuab no na. Yog, kuv hais rau nej no cov kwv tij, nej tsis yog tuaj saum huab saum cua saum YouTube no es tuaj piav nej sab nej seem, tuaj piav raws nej txoj kev xav na kwv tij. Nej tsis yog tuaj debate na. Nej puas paub lus Meskas debate na? Thiab nej puas paub lo lus Hmoob hais tias kuv tuaj piav kuv sab kuv seem ntawm kuv txoj kev xav no na? No, nej tuaj piav nej txoj kev ntse los txoj kev ruam xwb na, nej puas paub li ntawd? Mas txoj kev ntse thiab txoj kev ruam no mas nws poob rau txoj kev nej tuaj ua lim hiam, nej tuaj ntxub ntxaug, tuaj rhuav, tuaj iab liam, tuaj taug xaiv, tuaj xya moo tib neeg lub qe xwb na. Nej puas paub li no? Ua cas cov me mos ntsuab thiab cov me uab lag no es qhov twg tsw lwj es mus ntsauv xwb? Yus yuav tsum ua zoo li tus ntseeb ho. Qhov twg qab zib mas yus mus, lub paj twg tshiab lub paj twg qab zib mas yus mus nqus lub no xwb ho. Ho nej cov me es uab lag thiab cov me mos ntsuab no mas qhov twg tsw lwj qhov twg qias mas nej mus ntsauv qhov ntawd xwb na ho. Kuv rov qab hais dua na, nej tsis yog tuaj debate na. Debate mas koj thiaj yuav tsum muaj ob tug neeg mas thiaj debate tau os. Nej twb tsis yog ob tug neeg es debate es koj hais koj li tag ces kuv hais kuv li es wb sib lwv wb sib twv na. Wb tsis yog sib lwv wb tsis yog sib twv na. Nej cov me uab lag thiab cov me mos ntsuab thiab cov me pam neej pam dab, cov me poj ntxoog laum pij, cov me nas tsuag pob ntseg loj no, nej tuaj iab liam neeg, tuaj rhuav neeg, tuaj lim hiam rau tib neeg, tuaj nkawg xaiv tuaj taug xaiv, tuaj rhuav luag lub neej xwb na, tuaj sib cav sib ceg xwb na. Tos tsis nyoo koj tuav kuv noj kuv nkaub tuav kuv npe ces kuv cem koj xwb na ho, kuv xawb koj tej kev phem kev qias koj niam koj txiv coj los sau tib lub lauj kaub es rhaub ua nws roj ua npua npij npij npaj npaj xwb na. Cov neeg ruam ces tuaj ib tog no na. Cov neeg ruam ces muaj txoj kev ntxub, yog nws nyiam koj lawm ces txawm koj hais li cas los cov niag tsov tom Hmoob ruam no yeej yuav ntseeg koj li no na. Ho nej muaj ib txhia mas nej hais lus mos mos maum nkaus li lawv muab nej tsoob qhov quav no na. Cov neeg no mas hais lus mas cov ruam cia li twm tsis tau xwb na. tseg nej txoj kev, nej pheej tias kuv tuaj hais kuv sab kuv seem a, raws kuv xav. Nej cov ntsej muag no nej, nej tsis yog tuaj li no na, nej tuaj cem neeg xwb na, rhuav neeg xwb na. Lawv sau ntawv rau nej los nej mob nej siab. Nej hais tias nej muaj txoj cai mas nej muaj txoj cai yuav mus tham txog luag, tab sis tsis muaj ib tug neeg muaj txoj cai tuaj tham txog nej li no na. Cov nej ntsej muag ruam no na, ntsej muag lim hiam qias neeg no na. Es yog nej yuav muaj txoj cai mus tham txog luag no ces lawv tsis muaj txoj cai tuaj sau ntawv cem nej li xwb los? Nej tsuas muaj txoj cai mus cem luag xwb los, mus rhuav luag xwb los, mus iab liam luag xwb los? Cov me pam neej pam dab no ua cas tsis feeb meej tsis meej pem li? Hnov tsis tau ib qho dab tsi tsw lwj li nej yuav mus yaim li ntag. Nej cej pob ntse ces yog hais tias txawj lwj ces lwj tag rau cov tib neeg es xa lus tuaj rau nej, nej yeej tsis paub tseeb na las. Qhov koj paub tseeb mas koj nrog luag ua neej mas koj thiaj paub tseeb na. Cov lus nej tuaj mus iab liam, coj mus rhuav luag, coj mus nkawg xaiv taug xaiv, coj mus tsim txom luag lub neej kom luag noj tsis qab pw tsis tsaug, nej twb tsis mus pw hauv luag lub txaj nrog luag na, es nej yuav pam paub tseeb na. Es nej hnub peb nej tuaj hais tias nej hais nej sab no na, lub me YouTube no nej cov neeg ko tsis yog neeg tuaj hais lus nej sab nej seem na. Nej sab nej seem mas hais lus kom neeg yuav tau, hais lus tsis nphav leej twg hos, hais lus tib neeg kawm tau coj mus ua neej hos. Tab sis nej cov lus no tsis yog cov lus no na, nej cov lus no cov lus iab liam, lus taug xaiv, lus rhuav luag lub neej, lus tsim txom luag xwb. Cov lus no yog lus sib cav sib ceg xwb na. Nej zoo mus hais luag kawg tab sis luag hais nej ces, nej lub txia mas o npaum nkaus li lub thoob khib nyiab li ntag. Cov neeg vwm no na, ho tus yaum no na, tus yaum no yog raws li lawv hais tias dig muag, ua cas tsis dig muag, tsis dig muag ncaj tsis dig muag nkees no. Es lub me YouTube no es yuav tuaj nrog luag sib koom tswv yim, pluag txom nyem dhau ces tuaj khwv tswv yim nrog luag sib cav sib ceg sib foom saum YouTube no es, koj xav hais tias koj dig muag no ces koj yuav zoo ua ub ua no es tsis muaj neeg yuav muab koj lub qhov muag dawb coj los los? Koj tus nyuag ntsej muag no dig muag kuj nyob twj ywm mas. Koj tuaj ua dog ua dig, tsis muaj ib tug Hmoob Meskas nyob nyob yuav tuaj nrhiav koj, yuav tuaj nrhiav neeg dig muag es lam tau lam muab cem ua dog ua dig na. Yeej yog tus nyuag ntsej muag ntawm koj nyob tsis tau khaus khaub koj lub qhov ncauj es koj cia li hu tus ub tus no tim no tiv tauj, nrhiav tswv yim khwv tswv yim, seb koj lub me YouTube puas nce. Yus dig muag yus nyob twj ywm raws yus txoj kev dig muag mas. Yus twb dig muag es yus tshuav yus ob lub qhov ntsej xwb, koj niaj hnub muab koj lub qhov ntsej coj los mloog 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 tej niag YouTube no qhov ntsej dag lig thiab ne, qhov ntsej lag tag thiab ne. Twb dig muag lawm ib pliag koj yuav lag ntsej thiab ho ntsej muag ruam. Xyov yog koj ntuj tsim koj thaum koj xeev xwm los txog thaum koj tawm koj niam ob ceg los koj yeej dig muag los. Xyov yog koj los ua ua neej es koj pheej mus saib cov niag maum aub sib txiag cia li dig muag na. Luag tej laus hais tias pom maum aub sib txiag, ob niag dev sib txiag tsis txhob mus ntsia ntsia no ne, mus ntsia ntsia ces qhov muag liab tag ces dig muag xwb. Tseem yog li cas los yog yus nyob raws yus txoj kev khaum kev npam as. Dig muag lawm xyaum ua ib tug neeg zoo tsis txhob tuaj los koom tes koom taw, koom ntsej koom muag, koom txob nqa koj lub pob ntseg tuaj mloog YouTube mas. Mus mloog mas mus mloog kom yus tej YouTube kom ua yus kaj siab laj siab mas. Es yuav tuaj khwv tswv yim piav tswv yim nrog Hmoob Meskas, ces luag muab yus tsha la li yus lub pob ntseg no ces yus hlawv xyab hlawv ntawv na. Qha li, koj tus niag neeg na koj tau zoo nyob koj tsis nyob twj ywm na. Tej YouTube no qias neeg ho, tej YouTube no neeg tuag lawm coob ho. Tej YouTube no ua neeg muaj mob muaj nkeeg, ua neeg muaj plaub muaj ntug ho, koj puas paub li ntawd? Koj tsis txim txiaj li na, yaum. Tus neeg na koj, ua cas ntshaw nyiaj npaum ko kuj cia li thov Hmoob Meskas xwb. Pheej yuav tuaj ua YouTube dab tsi na? Lub YouTube yog ib lub qhov chaw es ua neej puas tag ho. Koj txawj siv ces koj neej zoo, koj tsis txawj siv ces koj liam txwv ho. Koj xav tias koj dig muag tam sim no lawm es koj nyuaj siab txaus los? Koj niaj hnub nqa koj lub pob ntseg tuaj mloog YouTube ces koj yuav lag ntseg ces thaum no koj dig muag tias lag ntseg ces thaum no lawm. Koj yuav nyuaj siab ntag ho. Thaum no ces tuag los tuag tsis tau, ciaj los ciaj tsis tau li ntag ho. Me kwv ntxawg lauj, nyob twj ywm no, txij hnub no mus lawm, kuv tsis xav pom tsis xav hnov koj txoj me kev vwm npab tuaj hlawv xyab hlawv ntawv foom na. Koj paub tias peb Hmoob kev cai hlawv xyab hlawv ntawv foom neeg no na, hlawv tas hais tas mus saum ntuj mus yuj tsis muaj chaw txawb chaw rau rov qab los npog rau koj na ho. Thaum no koj pais kev ces koj tsis pom kev ces koj mus tsuj ib qho nyuag ntxhab ces koj dos khi qhuav rau mus hauv ces muaj tej nyuag pob zeb hauv ces xa ua nws koj taub hau kib qhawv no xwb ntag ho. No tsis yog li xa ua nws koj qab puab tsaig khi loo hniav dam tas, thaum no yog koj tsis muaj hniav noj mov lawm, txhob ruam ruam lawm. Ho li no na, nej cov me uab lag no na, hnub no yawg hlob li nyuj zoo siab lawm, pom hais tias nej cov me nas tsuag pob ntseg loj, cov me laum pij, cov niag pam neej pam dab nej rov qab los sib toj sib rhuav nej lub koob lub npe mas, hu, kuv hais ncaj nej lawm, yawg hlob li nyuj tsis ua phooj ywg nrog leej twg li ho. Kuv twb pom twb paub twb kawm tau qhov no ntawm pim poj ruam los ho, nws ntsej muag tsoob poj mab daus na, xya tau ib niag me nyuam tsaub ntses lwj na. Nej tau zoo tuag ces tuag twj ywm, tau nyob ces nyob twj ywm xwb no ho. Zoo zoo zoo. Nej xuv no mas tsis yog nej hais nej sab, tawm plaws tuaj sib cav sib ceg rau peb mloog lawm. Tshuav tos no, tam sim no na, fucking YouTube is fucking boring. You nigga need to rise up and start making this shit fucking exciting. Nej puas paub li ntawd? Anyway, yog raug leej twg coj mus ev na, tsis raug leej twg coj mus kawm os. Nyob zoo rau nej sawv daws na.